Nou ena avek nou enn defander de drwa imin, vizaz anblematik di baro, Rama Valayden. Bon apremidi. Bon apremidi, Jason. Bon apremidi, People's Press. Resaman, la nouvelle est tombée, vous avez été nommé Senior Counsel. C'est quand même un titre honorifique. Mo rapel, il y a quelques années, an kour de distrik de Moka, ou ti pe swet lamem soz pou enn mazistra. Azordi, set oner, si mo kapav dir koumsa, est tombé sur vous. Au niveau de la famille, kouma ou pran sa? Non, lafami, mo krwar zot tre kontan. Mo kontan osi pou zot. Me tou bann kamarad, zot konn mwa osi lor sa, mo pozision lor bann tit. Pou mwa, se pa le tit, hein, le tit est donné par, comment dire, par Dieu, bann krwayan. Me mo pa krwar osi tro dan, ki dan enn repiblik bizin ena SC. Me ena li, si ena li ou pa gagn li, ena fwa li paret ki, mo dir, ou pa merite, ou pa alaoter. E donk, mo'nn gagn li, mo bizin dir mersi Die, mersi a tou seki fer mwa konfians, mersi sef ziz. E mo krwar tou dimoun kone, mo'nn dir mo regre ki sertin dimoun pa finn gagne. E mo sagrin, bann dimoun la pa'nn gagne. Se parski, pou mwa, mo pe koz sirtou bann avoka o penal. Mo kone ki bann avoka ki bon, ki nou look up to, e ki bann avoka mwin bon. Mo pa dir ki enn avoka pa bon, ouswa pena ase lexperyans, pa'nn fer ase de case, e parski le konba pou enn avoka penal dan enn sistem pouri, mo dir bien, dan enn sistem pouri, koronpi, tre difisil. E se pou sa ki ena dimoun dir li pa fer komanter dan, andeor li, me si pa fer komanter dan tou sa bann case la, pa ti pou ena laverite. Naturelman. Rama Valayden, kouma mo ti pe dir li, ou enn dimoun ki pran boukou de priz de pozision, kouma nou dir, dan bann zafer de drwa imin, ou finn reprezant atraver lezane boukou de personn ki ont ete viktim de britalite, tortir polisier. Azordi, kan nou pe koz sa institision ki nou apel lapolis la, set otorite, se zisteman enn otorite ki lapopilasion look upon pou amenn lazistis dan lepei kelkepar, pou amenn enn stabilite sosial. Kan nou get dan lezourno se dernie tan si, nou trouve ki lapolis involve dan bann zafer de reward money. Et là, je passe le volet qu'on a eu ces dernières années sur l'affaire tortir et tout. Azordi, sa disfonksion ki ena o sin de lafors polisier la, quelle est la cause de ça aujourd'hui? Comment arriver à régler ce problème-là, atténuer les dégâts? Premie, li sistemik, manier nou lapolis organize, manier nou rekrit de polisie, manier nou antrenn bann polisie. Apre, le sistem mem, sa sistem iltraliberal ki nou ena la, fer nou tou galoup deryer larzan. Ou gagn, mo pa kritik tro lapolis, mo kritik, dizon, le metie davoka. Parski koumsa nou pa pe paret pe zet ros la lor enn plas. Me ou trouv enn avoka fek vini, pe rod vinn, pe rod roul dan pos, pe rod ena lakaz, pe rod ena kanpman, pe rod, e pa anvi travay. Vandredi, se, kouma apel sa? Friday pou al Happy Friday, Happy Hours, samdi, dimans, pa gagn zot, e zot le gagn larekonesans san travay, e dimoun look up to them. Me li pa sa ditou. Me tandis la, mintnan, tou dimoun pe galoup deryer materyel, materyel, materyel. E tousala fer tou dimoun galoup deryer larzan, bann etik pena rol, lazistis segonder, me lerla ou ariv sa, ena dan le sistem, si nou bann minis, some de Leta pe kokin, san ki et pourswivi, san ki zot al fer prizon, li normal ki li pourswiv. Tout profesion, la nou pe koz lapolis parski li mem devan. Tout profesion. As above, so below. Wi, tou panse. Nou sot mouton. Konbien dimoun sot mouton o nivo lekol? Konbien dimoun sot mouton pou lexame? Konbien dimoun trisie pou kapav gagn enn promosion? Konbien dimoun pou gagn ninport kwa? Hein, ziska dimoun ti pe lager pou fer vaksin. Ou kapav krwar, mwa, mo pa'nn fer vaksin. Me sa bann dimoun fer vaksin, ti pe lager pou fer vaksin avan so kamarad. Donk, li inkrwayab. Mo rakont enn ti anekdot a ou lapres, a People's Press, pou dimoun konpran ki mo pe rod dir. Loportinis ki Morisien vini. Pandan le gran Covid, nou pe lager pou pena lexame. Tout lekip, savedir bann ki pe, mo pe fer live pandan Covid, enn madam telefonn mwa, li dir mwa, bien bon seki ou pe fer, tousala. Apre, enn kout, kouma dir, kom touzour, mo dir, ena fwa, bann inspirasion ki ou mem pa kapav kontrole, vini. Mo dir, be, ou zanfan pa pou al konpoze? Li dir mwa, non, met, mo remersie ou, be, mwa zanfan al konpoze. plis sans mo zanfan gagn pli gran kolez. Desideman. Donk, ou kone, savedir sa bann zafer la, mo get nou pep, mo sagrin. Mo tre sagrin ki nou pe vinn koumsa. Donk, dimoun, e ou kone, dimoun nepli krwar ki ena dimoun ki pa koronpi. Dimoun krwar ki nou tou koronpi. Kouma dir, nou tou, kouma dir, nou tou, nou donn lamar malprop e nou tou andan, ladan. Donk, sa ki fatig mwa. Savedir, eski konbien tan nou pou kontigne e nou sanze, nou sanz lot, e apre mem zafer. Mem si ou ti met mwa la Premie Minis, pou sanz sa pei la, so mantalite, so mindset, nivo kot nou tonbe, tre, tre difisil. Fasil, an voulan bien fer, nou ti kapav tom dan otoriter, hein, nou tom dan enn sistem otoriter e nou mem diktater. Fasil tonbe, an voulan bien fer. Donk, ler mo mazinn sa, ena fwa mo dir, la, fale dimoun vreman, kouma dir, nou gagn tou bann dimoun de bonn volonte, ki ena osi enn konviksion for, petet an limem ou an Die, for selman, pa pas diber, e lerla ki nou kapav sanz dousman, dousman, sanz nou pep a Lil Moris. Rama Valayden, permet mwa rant an profonder dan ce sujet de violence et de brutalité, ou parmi les, peut-être les rares ou peut-être les seuls même avocats ki finn montre bann foto, bann klise de kor de bann dimoun ki finn et bati par lapolis, ou pa'nn finn per pou fer li. Mo ena, momem, kouma bann zournalis ki'nn asiste o konferans de pres azordi, se zimaz la, zot reste dan mo latet. Maintenant, nou, justement, continue sur le volet de la force policière. Kan nou pe koz disiplinn o sein de la force policière, nou koz osi DFSC, nou trouve le volet brutalité. Moi, ma question aujourd'hui, kifer napa pe pran sanksion kont bann polisie ki involve dan bann ka grav de brutalité, de tortir, kouma nou trouve, kifer pa'nn dismiss zot de la force policière? Nou trouv, justement, met enn provisional charge, le policier en question, li sispann, tan ki li sispann, li ankor pe tous enn saler, e la, peut-être il y aura un verdict kan li pou pas so soz dan peut-être bien des années, en attendant, li tous so saler, business as usual. Bien plis ki business as usual, parski ou gagn bann kes ki finn ena tortir. Lapolis la gagn so kes. Se parski lapolis anket lor lapolis. Ena refi d'ankete, pa get ditou enn lot opsion. Ena osi konplisite sertin dimoun o nivo dokter. Zot vini, zot dir ou ninport kwa. Sa osi pase. Bon, ena osi ki mazistra, sertin mazistra dimwin, dan sertin kes, kot ena britalite, zot refiz gete. Nou trouv dimoun ki pe rant lakour gramatin bwate. Pe nek rantre, nek sorti san ki mazistra demann pou get sa dimoun la so eta de sante. Li vizib. Tou bann avoka kapav per, petet, eski la permet mwa koz enn tipe plis ki mo ti pe koze avan. Me nou pe tolere, nou tou konplis. Mwa, pe dir, mwa, mo andeor sa, nou tou konplis par nou silans, par nou lefe ki nou pa anvi trouv li. E ki dimoun ki pli soufer? Ki dimoun ki et tortire? Ki dimoun ki et viktimize? Se dimoun le pli pov, se parski li, so fami, premie de soz, so fami pena kontak politik. E kan li pena kontak politik, li pena non, li ankor a lepok esklavaz kot li ena nimero. Li vivan, li pe mars marse. Me personn pa, kouma dir, so latet, li soke. Nanye pa, pou sa bann dimoun la, kouma dir, pa inportan. Li pena larzan pou pran enn bon avoka. Enn avoka ki pou vreman responsab pou swiv kes la ziska lafin. Trwazieman, souvan, se bann dimoun ki an koler, kan zot vinn koz mem ar lapres pou koz zot problem, zot koz plis avek koler ki koz avek rasionel, e zot pas akote de laplak. Lapres pa swiv lafer. E kan lapres pa swiv lafer, zot rezour lapres, zot zour lapolis, e zot rant dan enn serk visie ki zot terminn a laprizon santral souvan. Donk, kouma pou regle sa? Se ki premie kiksoz pou regle li, se ki bizin ki tou dimoun kouma et arete, ena drwa a enn avoka, e sa avoka la, li osi enn avoka ki montre so lintere pou defann le pli feb. Ou kone, dan lakour de Flacq, vizavi mazistra, ena Defend the Poor, the Orphan, the Homeless, le, kouma sa apel, lafam ki so mari mor, inn ekrir anwo. Ou kone kifer inn ekrir sa? Ti ena enn tan, ti ena gouverner Gordon a Moris. Alor, bann labourer, bann kouli, sak fwa zot dir ki sa mazistra la, enn mazistra dominer, enn mazistra ki fer bann remark rasis, ki pa ekout zot. Le gouverner Gordon, inn vinn sel, inn vinn an manier kamoufle, inn vinn dan lakour, inn asize. E gouverner la, li kas sa mazistra la kan li trouv sa. Li fountain of justice la, li reprezant larenn. Li kas le mazistra sir plas. E sa, enn zafer ki pa'nn ebrite dan nou bann liv listwar, pa pou ena. E se pou sa ki li fer osi ekrir o fon, "You're here to defend the poor, the orphans, the homeless." Ena li ankor ekrir. E tou bann pupil ki fer avek mwa, mo fer enn devwar ale amenn zot laba e montre zot sa. E si nou pena sa, donk pa pou ena sa defanser de bann personn ki ete la. Dan Labib, si ou permet mwa sit Matie, dan Labib ki dir, "Be, mo pa ti ena manze, to pa ti vinn get mwa." Mo pe parafraz seki bann Zezi inn dir a so bann disip. "Mo pa ti ena manze, to pa ti donn mwa manze. Mo pa ti ena nanye pou bwar, to pa'nn donn mwa bwar. Mo ti dan prizon, to pa'nn vinn vizit mwa. Mo ti dan lopital, to pa'nn vinn vizit mwa." Zezi, Zezi, kan to ti dan lopital, kan to ti dan prizon, ki nou pa'nn vinn get twa? E ki ti larepons? Sa dimoun ki dan prizon la, se momem sa. Me eski nou viv sa? E ou kone ki dan le Bhagavad Gita, dan le Mahabharat, Krishna dir lamem soz. Dir lamem soz a bann lezot dimoun. Me dan Moris, eski nou pratik? Pena sime. Pena sime. Tou le 24 ou le 23 desam, depandan ki zour li tonbe, pa dimans, si li tonb dan zour lasemenn, lavey Lanwel, mo pran vizit o prizonie. Me li mal interprete sa. Li interprete koumadir mo pe zwenn bann dimoun, e se enn avoka ki pe, mwa, se enn mesaz despwar, se tou ki mo done. Si ou zanfan, mo sey gete ki mo kapav fer pou ou zanfan. Zot tou kone sa. Me si nou pena sa, pa pou regle bann problem. Setadir, pa regle problem, mo le enn eta de drwa korek, me osi enn eta damour. Si pena lamour, pa pou regle sa, lamour de lazistis, pa lamour darzan. Lamour pou ki nou trouv ki tou dimoun gagn zot sans. Lamour de son prosin. Se sel fason. E mo espere mo mor, mo resi fer enn ti zafer dan sa kote la. Avan mo mor. Ou koz enn pwin tre inportan, il y a quelques minutes de cela, ou dir ki tou dimoun li bizin entitled pou enn reprezantasion legal. E nou, nou trouv li dan lapres, kan nou ekrir, ena bann dimoun, dizon, kelkenn, li finn gagn provisional charge lor li. Li napa le mwayin de se peye enn avoka e ankor mwin le mwayin dale fer apel, ki fer ke set personn dores e deza kondane. Maintenant, si je prends l'exemple de certains politiciens, pour ne pas mentionner aucun nom, se bann dimoun ki, depi bien des années de cela, mo ti ankor etidian, zot inn gagn serten case, zot inn fer apel, zot inn fer apel. Aujourd'hui, certaines personnes se retrouvent sur les bancs de la Financial Crime Division de la Cour, parski zot inn exhaust tou zot rekour dapel. Maintenant, enn pov, li pa ti pou kapav fer otan dapel. Li pa ti pou kapav tir lafer an kour depi lakour distrik, ale ziska lakour siprem, me mem konsidere Privy Council. Donk, dores e deza, kan nou get sa, ena enn prinsip de fairness. Li ranpli avek enn fairness. Ranpli avek enn fairness. Enn mosion kosion, si enn dimoun ris vini, li ena larzan dabor, bail for the rich, jail for the poor, li ena avoka ki reprezant li, li ena bann sertifika ou bann dimoun kapav vinn temwagne an so faver, li ena enn profesion fix, li ena lapey fix, donk li ena enn gran lavantaz a enn lot dimoun. Donk, nou sistem, li pouri a tou le nivo. O nivo bail, mo'nn koz sa de trwa fwa, mo krwar ou kone, mo'nn dir ki inn ariv ler pou ena non-monetary conditions. Prizon zordi, ena kantite dimoun gagn kosion pa kapav peye. Kantite, ikonpri mo bann kliyan, parski kifer, o nivo bail remand court, zame ou ena lexersis ki fer pou kone komie larzan, eski dimoun la ena larzan. Eski ena lezot lexanp dan lemond ki diferan? Lexanp ena. Ke se swa pou lamann dan bann pei skandinav, se poursantaz ou lapey. Misie X ki propriyeter fonsie, si ou met 100 000 roupi lamann parski li'nn kondir sou linflians ou pa, 100 000 roupi se rien. Si ou met 100 000 roupi lamann pou enn dimoun ki pe gagn saler minimum, ou pe pran tou so larzan. Donk, inn ler pou introdwir, kan ena lamann, mo dir pou bail bizin pe ena kondision moneter, e pou lamann, mo dir bann lamann dan lezot ka, inn ler pou introdwir an fonksion poursantaz de ou reveni. Donk, li ti pou amenn, li ti pou enn balans ki par, peti a peti. Me nou pa le introdwir sa zafer non-monetary bail la. Sa dimoun ki ena larzan la, si li gagn kosion, mem 1 milion, li anvi sove, li pou dir zis 1 milion. Li pou sove li. Tandis ki sa dimoun pov la, li, ou met 100 000 roupi kosion pou li, li pena sa larzan la. E si dan enn larzan koz enn kes de drog ki li gagne sa zanfan la, 100 000 roupi, paran la pena, ki laport li al tape? Li al tap laport sa vander ki'nn servi li kouma zoke la, li gagn 100 000 roupi e li vinn depandan plis ki zame de sa zoke la, de sa vander la. E sa vander la pou dir li, to pena pou rann mwa. Fami la kontan tou. Boug la inn sap twa. Donk, nou ena enn lozik ki'nn fini depas nou ete. E aster la, ou ena literesi, nou nivo dedikasion, konpreansion, konpran mem seki dir an angle, boukou, dan boukou plas, dimoun pa konpran. Parski nou bizin get nou rezilta ke la PSAC, ke yer CPE, me dan bann landrwa kouma Stanley, Trèfles, Camp de Vieux, Plaisance, poursantaz de pas, dimoun ki pase, se anba 30 poursan, e dan sa 30 poursan la, ena boukou, kouma pou sit Leper Chouchon, boukou ladan, se pase san ki zot konn boukou de soz. Donk, tousala amenn enn pei kot ou gagn dimoun ki pa tro konpran ki pe arive. Lan dernie, sa bann dimoun la, zot santi zot ena linzistis, ena fwa pa neseserman ki ou konpran. Ou resan linzistis. Ou resan kan dimoun ena laenn pou ou. Ou resan kan dimoun pa respekte ou dignite. Mo trouv li dan boukou dimoun. Donn lame enn dimoun ki pe rant dan enn, sorti prizon, inn vini, pe donn lame enn dimoun ki pe rant dan box dezakize. Mo krwar mo linik avoka ki fer li. Me sa lame la, sa koumanier mo garson, sa koumanier, si ou konn so nom, misie, madam, mademwazel, be li amenn enn saler imenn ki pena. Aktielman, nou ena senk zanfan ki pe res ek zot mama dan prizon. Li pa posib. Prizon, madam, sirpeple. Yer, mo'nn koze ek enn mazistra lor la ki dan bann komite. Zot inn dir mwa ki nou bann mazistra de distrik e ou nou bann dimoun ki trouv dan lakour de BRC, zot pa tro konpran. Mo krwar zot pa konpran, mo pa pe zour zot mwa, pou zot pe get mwa. Jason, mo pe dir sa parski nou ena enn problem sosietal e li pou eklat dan nou figir. Kan li eklat dan nou figir, si ena enn rayot ki koumanse, e rayot la, li kapav, manier sitiasion pei ete, li kapav dezenere, e Moris, tou bann ki posed le gran mwayin, zot pou kominaliz le problem, e lerla problem la vinn kominal. Li pa koumans kominalis sa, me li terminn par et kominalis. Li met an danze sa nasion morisienn la. E donk, vwala ki fer, ou demin, par le nomb detranze ki pe travay a Moris, vinn anti-Bangladeshi ou anti-Malgas. E dayer, ena dimoun la, ena problem Bangladesh ek Lenn, ena dimoun dir nou bizin fout tou Bangladesh deor, avek bann propo ki mo pa dakor ditou, e ki nou pou touzour kont, ouswa anti-Malgas, an oubliyan ki enn bonn seksion nou popilasion, ou mem ouswa dan sak disan Morisien, bizin tigit disan Malgas. Donk, nou paret, anfin, Jason, mo espere ki mo gagn sans pou, a defo de sanze, fer lapedagozi pou ena la nouvel zenerasion pou pans otreman. Mo pou ariv lor enn ti anekdot, e la mo pran lantier responsabilite pou seki mo pe dir. Dan sosiete, nou trouv sa persepsion ki ena enn zistis de pwa, de mezir. Sur les réseaux sociaux, moi, je gère une page avec 113 000 personnes. Je lis les commentaires quelquefois, dimoun n'a plus foi dans la justice. Maintenant, revenons à l'anecdote. Je suis dans la cour de district, une personnalité a été arrêtée, e mwa, mo konn apepre ler ki lakes ferme. Mo dir, by the time li sorti dan enn institision, li ariv lakour distrik, most likely, li pa pou resi pey kosion la, parski lakes pou fini ferme. E sa, se enn zafer ki souvan nou trouve. Toulezour. Enn kes miner, ah, lakes fini ferme, venez demain, en attendant, vous passez la nuit en cellule policière. Ce jour-là, e mo al konfirm sa avek enn serzan, mazistra inn donn linstriksion pou tenir lakes, pou zot pa ferme, afin ki zot kapav amenn, je crois c'était deux chèques, j'ai un peu oublié, pou ki li kapav pey so kosion, e la, li sort le mem zour. Mo kone dan laprofesion, zot dir sa diskresion mazistra. Me kanmem dan ladiskresion, li pa fer la. Parski kan c'est un petit cas, nou dir li fran, li kraz andan, e la, c'est un gros cas, c'est, je sais pas, ça peut être c'est des deux chèques de demi-million roupies chacun. Ce sont des gros montants, en haut de 100 000 roupies. Me diskresion la, finalman, où est la ligne entre discrétion et unfairness? Non, li unfair. Diskresion, inn defini par bann lezis de drwa imin kom etan enn form darbitrer. Tandis ki bizin rule base. E sa, mo'nn propoz sa depi lamor de Kaya. Lamor de Kaya, se pa, pa ti ena so larzan kosion. Se fo konpletman. Se enn kanpagn ki'nn fer kont mwa parski mo'nn al Rodrig pou defann dimoun gratwitman. Donk, zot inn resi fer enn kanpagn kont mwa, me laverite pou fini par triyonfe. Li sinp, tou gouvernman, mo'nn lager avek Rama Sithanen, pou ena ler mo ti dan minister. Me donn o zidisier so drwa pou ouver li so lakes. Parski lakes la roule par Minister de Finans. Lerla 2h30, zot bizin ferme. Samem rasionel ki fer ferme. 2h30, donk, li bizin ferme koz Minister Finans fer so balans. Or, ti bizin donn o zidisier, lafin di mwa ki li done. Li donn seki li'nn gagne, seki ete, retourn a Leta, e seki dimoun inn sorti lor kosion, li ena larzan, li fer minus, pena nanye difisil pou met sa an plas. Sa se dan lemond siek dernie, ti kapav dir ankor ena problem, pa kone kot dosie, pa kone kot ete. Donk, tan ki nou pa sanz sa, pou ena sa problem de diskresion e ki pa korek. Me lot kote, nou retourn a sa kondision moneter. Monetary bail, c'est le privilège des riches, pas pour le pauvre. Le non-monetary bail. Non-monetary bail. Savedir monetary bail, se pou les riches, me bizin introdwir le non-monetary bail. Inportan ki pou fer li. Donk, me zot pa pou le fer li. Dan plizier ka, ena koumsa. Li pa difisil pou regle sa bann problem la. Me selman bizin ena volonte de lapar di Premie Minis ou di Deputy Prime Minister, mo pe fer enn apel ar bann la, e sa bann zafer la, mem pa dakor avek mwa. Zot kapav dir mwa, Rama, be, okip sa bout la, to kontan koze, nou donn twa pou sa, ala to ena enn, de, trwa, kat, sink, okip omwin sa. Apre enn an, 6 mwa, ziz mwa, dan 5, konbien mo'nn fer? Nou'nn amenn nou ti bout pier a ledifis. Sertennman. Pa neseserman, pa le et renimere, rien, mwa. Me mo kapav, kouma bann solision mo pe propoze, prezid bann komite pou aplanir, zwenn for tar, pandan enn semenn, de semenn, enn mwa, de mwa, trwa mwa, me mo kone, tousala nou'nn kite. Eski ti pou ena BRC si mo pa ti minis de la Zistis, Bail Remand Court? Eski ti pou eliminn ladet sivil al prizon si mo pa ti ete, mo pa ti la? Donk, malgre mo ti enn sel non eli dan enn gouvernman kot mo an minorite, mo sel, dan enn parlman kot mo sel, nou'nn resi fer lesoz bouze. Me mo pa interese avek sa bann zafer personel la, mwa. Mo plis interese avek le mouvman nou al ver plis. La, nou pe koz an matier kriminel, si ena pou koz an matier drwa indistriel, patron travayer, pe met dimoun deor san kone, met dimoun deor brit-brit. ankor enn fwa, enn lot dominer ki deroule dan nou sistem de zistis e ki pa pe le sanze. Ou trouv dimoun, kan le patrona fer enn komite disipliner, ou trouv dimoun gagn zot kes, tou perdi, sof kan ena bann kes dan gouvernman, komite disipliner, lerla enn mazistra vinn ekoute, li diferan. Me dan le sekter prive, tou dimoun perdi travay. Tou dimoun perdi travay. Mo pa konn kes kot gagne. Amwin ou al tom rekontak. Lerla. Parski si zot inn deside pou amenn nou devan komite disipliner, ou fini perdi. Donk, linzistis a tou le nivo. E aster ou ena bann dimoun ki anvi perpetie linzistis, parski li benefisie de sa bann linzistis la. Parey kouma dan letan, dimoun ti benefisie travay esklavaz. Dimoun ti benefisie travay koulitid. Dimoun ti benefisie di sistem kasteis ki ankor existe dan nou pei. Donk, me selman bizin lite, se pa parski mo'nn dir sa, parski mo kone pe tap latet avek miray, ki mo refiz kontigne lager e explike kifer nou bizin sorti de sa. Mo koz sou ou koreksion, kan nou koz non-monetary bail, il me semble ki ti ena enn manifestasion, je crois c'était l'Union Maurice, il y a quelques, je crois c'est l'année dernière, Lane avan. Lane avan, zot ti manifeste devan les Casernes Centrales. Et ce jour-là, il y avait une arrestation assez brutale. Je me souviens qu'il y avait un monsieur qui a été tiré depuis le chemin et li ti pe koopere, hein. Wi, wi. Relativement, kouma dir, koopere. Inn amenn, alors, du coup, toute l'équipe a été arrêtée. Ce jour-là, il y avait même certaines menaces pour dire les journalistes de se retirer, sinon pou ramas zot osi ansam. Wi. Zot ti sort lor enn non-monetary bail. Se la premie fwa ki mo tann sa term la, sa zour la. Donk, ou seki ou pe demande, se pa zis introdwir monetary bail, se normaliz li. Normaliz li. Dan Sa, li bizin dan Leta, arete sa zafer pran larzan dimoun la. Se kouma dir nou ena enn pri. Kouma dir nou enn esklav, inn amenn nou la pou fer lezanser. Misie, madam, vinn gete, mo le sa meb la. Nou ti enn meb. Nou bann granparan ti enn meb. Nou ki konn lesklavaz, nou reazir dan sa fonksion la avek bann sekel lesklavaz dan nou lalwa. Pa posib. Se pa korek. Pa korek. Rama Valayden, nou ariv sur le second volet de notre émission. E la, mo pou koumans par enn nouvel ki mo panse pa finn difize dan lapres. Ou finn resevwar enn let resaman. Wi. E set let mansionn le nom de kat personn. Se kat personn la, la lettre a été adressée à la veuve Kistnen, à madame Shakuntala, e li mansionn le nom de kat personn ki finn et involved dans le meurtre, justement, de Soopramanien Kistnen. A se stad, ou, antan ki enn avoka ki konbat kont bann linzistis de tout sort, ou konbat osi dan bann case, bann high profile cases, azordi, ki ou kont fer avek set let la, avek se kat nom? Wi. Ou kone lor lafer Kistnen, nou gagn boukou d'informasion e mo gagn boukou osi de let de plizier personn, anonim, telefonn si. Me ladan, nou bizin fer enn travay de filtraz. Pa tou, pa tou. Kan mo fer erer, hein. Kan mo gagn let, kan sa let la ti pou plis inportan, me mo panse ki petet pena matier dedan, mo pa al de lavan. Me kan nou gagn sa bann let la, nou bizin fer enn ti lexersis de serse sa bann nom la. Eski sa dimoun la, se bann dimoun korek, sa bann dimoun la, bann dimoun, bann SC, sa bann dimoun la, deza bat dimoun, bles dimoun, zot ena bann lozistik pou fer seki ete, ki zot kolizion ou zot proksimite avek sertin dimoun ki yer ti dan pouvwar, e lerla bizin melanz tou. Parski ena dimoun konn kiksoz dan lafer Kistnen. Ena dimoun inn donn lord dan lafer Kistnen. Ena dimoun inn exekit bann lord ki inn gagne. Ena dimoun apre inn pran lekor dan Quatre Bornes, kot nou, nou panse sa plas la, e inn amenn sa dan Telfair, dan ki transpor inn amene. Donk, ena pake dimoun ki inn involve a plizier nivo e ki pansan ki zot kouver par le pouvwar dalor e linpinite. Li pa pou tous zot ditou. E dan kes Kistnen, mwa, mo konvinki, parski ena boukou dimoun, laverite pou gagn, pou sorti. Li kapav pa sorti toutswit, me laverite, kouma tous enn, lot pou sorti, linformasion pou sorti enn deryer lot. Mo donn ou enn kes ki ti ena an 1982. An 1982, ena lamor de Jean Nelzire, Ki ete Nelzir? Nelzir, enn polisie ki ti an fonksion devan CIB de Curepipe. Ena enn hold-up ki arive, e sa hold-up la, bann dimoun ki perpetre sa hold-up la, zot touy misie Nelzir, le polisie. Tou dimoun ti panse, sa lepok la, li ti al lor Silvio Santou, enn abitan de Plaisance, kifer, parski Silvio Santou ti on the run, ti enn fizitif, parski sa lepok la, Silvio Santou ti al dan lakaz bann azan de la CIA a Moris e ke zot ti pran sertin dokiman de la kanpagn ki zot ti pou fer pou le Parti Travayis kont le gouvernman MMM PSM d'alor. Mo konn sa bien, mo ankor o kolez, parski mo ti konn Silvio Santou bien antan k'anfan de Stanley. E donk, apre, inn ale Silvio Santou, answit lapolis pou fer enn red dan Plaisance pou touy li e pou touy osi Matar. Ler inn fini touye tou dan sa zafer la, ki arive apre? Li ale, tou dimoun panse se Silvio Santou. Enn zour, ena enn aksidan a Beau Bassin. Dimoun la, bann lapolis inn aret li, amenn li stasion, li avek enn lot dimoun lor so motosiklet. E kan rant dan sa plas la, zot vinn dir an detay ki zot ki'nn fer sa case de Curepipe ki'nn touy Jean Nelzir. Donk, kouma mo pe dir par sa, ki ena fwa bann zafer ki nou pa krwar, amenn larepons dan bann case kot ena plis ki enn dimoun. Atraver lemond, nou trouve sa. Dan sa case la, si mwa, mo konvinki, parski nou ena boukou eleman. E dan sa case la, ou dimann mwa ki mo kont fer avek sa, e nou pe demann, nou pe fer enn travay profilaz de sa bann dimoun la. Osito nou gagn li, li kapav nou met li enn kote, kouma nou kapav lerla al donn, si nou trouve enn ransegnman solid, nou pou al donn ransegnman la pou le bezwin, pardon, o Central CID. E lerla nou gete ki zot fer. Me nou ena plizier ransegnman lor la, hein, plizier ransegnman ki lapolis pa'nn ankete. Dan case Kistnen, lapolis pa'nn ankete. Mo'nn zwenn bann polisie ki dan open court, mo donn so non tou, Misie Badal, ki'nn dir devan lezot dimoun ki li, ki ti premie o grade de lapolis sa plas la, li ti dir ki se enn krim. E landime, li koumans et transfere, transfere, transfere. Li pas boul depi zordi ziska zordi la ISMF. E li dir mwa ki li dispoze pou vinn de lavan, ki sannla inn mislead li. E malgre nou dir sa, get nou donn nou enn non la. Ti ena Misie Kavlisar, ki dapre mwa, mo konn so lavwa bien, enn fin limie. Li osi, bannla inn fer li, inn koze tou lor radio dernieman, e bannla pa konn li, mwa mo kone, sa dimoun ki ti pe dir li enn fin limie, e ki mo ti koz avek bann lapolis, e zot ti avoy li, bann o grade de lapolis, ki zot ti avoy li CID, me apre zot inn touf li pou fer lanket. Abe, ena dimoun, donk, mo pe donn deza de non, mo pe donn de non ki, kouma dir, inplike, mo pe donn de non bann dimoun ki kapav ekler lapolis dan kad sa lanket la. E pena pli bon ki sa ki premie dimoun ki ti vinn sur les lieux. Kifer? Kisannla bann dimoun ki'nn bouz sa dimoun la? Bizin enn rezon. Me donk, nou pa anvi kone. Mo donn ou enn trwaziem zafer tre sinp. Ou dan domenn, seki nou apel rezo sosio, ou dan domenn computer, nou tann cloud, nou tann lot. Nou pran nou Safe City system, Safe City camera, ki nou ena, nou pran sa de avek Huawei. Nou pey Huawei, hein, nou pa gagn sa kado sa. Sertennman. Nou pey, wi, nou pey sa Huawei, boukou larzan nou pey Huawei. Ena so komision ki vinn an, Si mo pa tronpe, lasom ete de 20 miliar, je crois. 20 miliar, boukou larzan sa, hein, boukou larzan. E mo invit bann dimoun get le rapor ki gagne lor website de lapolis, lor lansien komiser polis, le rapor pou lane 23-24, ki ti pibliye an oktob de lane dernier. Setadir ki ena bann informasion lor, ou kone, partou kote ena Safe City camera. E kouma ou kone, mo kontan lir sa, parski, be, se bann ransegnman la mo gagn ladan mem sa. Mo pa gagn li, enn dimoun vinn donn mwa, pa toultan. Donk, sa Safe City la, ena enn kontra avek Huawei. Huawei, li osi, kan ou dan Lasinn, ou pa travay, kouma dir, indepandan di Parti Kominis Sinwa. Sertennman. Fode dimoun konn sa verite la osi. Sinon, ou out sa. E le Parti Kominis Sinwa ki kontrol Leta sinwa, lanpir sinwa azordi, deziem pwisans mondial, li gard tou sa bann ransegnman la. Dan sa kontra la, Moris kapav demann ki pou sa zour la, gagn bann fim. Mo'nn ekrir Jugnauth. Mo'nn ekrir osi Ramgoolam, toulede fer kone zot pa tande. Donk la, dimoun ki pe ekout mwa, enn kestion sinp, kifer pa fer sa? Kifer pa dir nou gouvernman, nou apros Huawei, Huawei dir pena? Sa bann dimoun dir ki pa posib sa. Zot pe badine. Pa anvi, kone konbien problem enn sel kout nou regle avek sa. Du coup, il n'y a pas la volonté de le faire. Pena volonte, mo dir pena letan pou donn sa aster. Pena letan. Le minis Damry, le junior minister, al kot Madam Kistnen le landime rezilta eleksion. Promet Madam Kistnen kestion, parski inn bien servi le nom de Kistnen, inn bien veikil partou lafami Kistnen, e partou pou fer dimoun ankoler lor lafer Kistnen, ankoler, e pou vote avek laraz. Enn bann rezon ki'nn amenn 60-0, sinon enn rezon mazer ki'nn amenn degou pou le MSM e so bann alie. Me apre, pena mem kontak. Pa mem telefonn madam la, dir li, ou kone la, Scotland Yard vinn Moris, pran ou avoka, vinn get bann la enn kout, seki ou ena pou dir, dir bann la. Pa mem dir li, nanye. E so garson inn sibir tou sort kalite inzistis pou pa kapav gagn sans aprann. Donk, pou dir ki lor lafer Kistnen, nou pou kontigne. Mwa, mo pou kontigne, be, ek bann kamarad Avengers ki la mem, nou pou sey kontigne. E mo espere, mo redir ankor enn fwa, bann dimoun ki pou ekout nou atraver ou, si zot ena bann informasion fonde e sanse, zot fer nou gagn li. E pa dir nou mo krwar, mo krwar la, ou kone, pa boukou dimoun, nou, nou res dan sa kes la, parski pe ale non-stop. Ou'nn swiv avoka. Sertennman. Mo pa krwar dan listwar de Moris, finn ena bann avoka ki'nn travay 6 mwa dafile pro bono. E li pa zis pro bono lerla, parski kan ou travay 6 mwa dafile, ou trouv minus, minus lerla. Ou gagn zoure ar lezot dimoun ki fer ou pa vinn so kes. Parski dimoun egois, li anvi zis pou li. Li pa mazinn ki enn lot travay pe fer. Donk, li gagn zoure, perdi klian, setadir perdi dimoun pa vinn get ou koz sa. Trwaziem, le sistem kont ou. Bann polisie amenn enn kanpagn de denigrasion kont bann lider de Avengers. Tousala, nou'nn sibir. E erezman, lamazistrat ki ti pe fer kes la, ou kone, li ti donn tou avoka d'Avengers enn round the clock security. Wi, wi. Ouais. Mo'nn finn dan sa lanket zidisier la, ouais, preske toulezour. Mo pa ankor rapel enn zour mo'nn rate. Inn rate, mo pa krwar. Round the clock security. Ouais, nou ti gagn round the clock security, lakaz kot mwa ti gagne. E mo bizin dir osi, sa la la, enn bon nouvel pou Misie Dip, ki enn 15 novam, sa lepok kot zafer pe bat plin la, Misie Dip telefonn mwa e fer mwa kone de pran de prekosion, parski selon lapolis, enn bann de malfeter lor enn 4x4 pe vinn kot mwa pou fer boukou de dezord. E ler zot vinn dan Sorez, donk lapolis inn azir, ler vinn dan Sorez, zot al kot move, zot kone enn lakaz pinn an zonn, zot al kot move dimoun. Sa, move dimoun, sa vedir kot wrong person, wi, pa la personn, rat lakaz. E lerla, anmemtan, lapolis inn vini, zot bizin ale. Misie Dip telefonn mwa selman pou dir mwa. Mo dir kan dimoun inn fer zafer, mo pa kone ki ena deryer sa, pa'nn ena swit ankor enn fwa, e mo pa'nn met konplint ki mo'nn tann, enn hearsay, enn konplint ki ete, et cetera. Me pou dir ankor enn fwa ki dimoun pa realize ki bann manm, leading members of Avengers, zot tou inn tre, inn blese par kes ki zot inn fer, bann domaz kolateral, zot osi ladan, e zot fami, lafami ki deryer sa. Dernieman, enn nouvel fane partou, fer raz, lapolis mem vinn dir mwa, dir mwa la pou aret ou sou se gouvernman. Mo dir, pa aret mwa, ki mo'nn fer? Zot dir mwa, zot pe dir eski sa, tou sa montaz o nivo Kistnen la, se mwa mem ki mont tou sa. Donk, ankor enn fwa, fos, me pa ena nanye. Se mo pe dir ou ki ou ankor sibir presion mantal ki ena enn kiksoz kapav pe fer pou dekouraz ou. Parski zot panse ki bizin dekouraz ou. E la, mem apre enn sanzman de rezim. Enn sanzman de rezim. Parski sa mem dimoun la ki'nn fer sa, mem dimoun ki'nn kouver sa, zot devan nou la. Zot koz zoli langaz avek nou. Mo donn nou lot ransegnman. Me bann dimoun ki'nn ankete dan lafer Krishnenn, be zot zanfan gagn travay kot sertin dimoun ki ti inplike dan lafer Krishnenn. Li kapav inosan, kapav mo lespri ki get li koumsa. Me selman nou trouve ki dan sa zafer la, pa kapav ena koinsidans. Mo refiz krwar dan bann koinsidans malefik. Mo pa krwar ladan, mwa. Kan mo trouv sa, mo dir, "Bondie, donn mwa enn kout pou get sa bien." E lerla mo sey reflesi lor la, li pa kapav enn koinsidans. Donk, nou ena seri, seri de kiksoz koumsa ki nou kapav regete. E donk, mo espere nou ena Scotland Yard fer lanket, me ou kone Scotland Yard. Ou donn mwa, ou amenn le pli gran, pa mwa, ou amenn le pli gran sef o mond, pli bon sef o mond. Nou pran li dan matier, sef ki spesialis dan briani. Mo'nn kwi enn briani ki pa bon. Mo'nn les briani la san prezerv li pandan 3 zour, 4 zour, dan saler Moris. Apre 4 zour, sa sef la kapav fer briani la vinn bon li? So diri inn koumans gate, li inn koumans santi, laviann inn koumans pran enn loder ki zot kone ki nepli manzab, zariko tou inn fonn ladan. Pli gran sef, apart le Bondie, pli gran sef ki ou amene, pena sime amelior sa. Si enn kari ena disel, ou kapav, bann la pou trouv enn fason pou azoute, pou tir disel, remete. Me lezot, kot kapav? Inposib. E se pou sa ki mo dir ki le Premie Minis ti bizin al delavan pou amenn enn kote reward money, true reward money. E mo'nn explike osi, si dan lafer de Rajen Savapathy, zot inn resi gagn linformasion kot Dharma Rajen Savapathy, ki ti enn om kouraze, enn Mister Mauritius, third Mister World, ena kontak dan le domenn sportif, dan domenn politik, dan diferan domenn, pou ne pa site enn dimoun ki mor, kan inn donn larzan, Leta inn donn larzan pou vann li, dimoun inn vande. Si dimoun inn vann Bondie par larzan, par sa latasman a larzan la, le commun des mortels dan Moris pou vini delavan. Si dimoun inn vann Ben Laden, si dimoun inn vann Kadhafi, Muammar Kadhafi, si dimoun inn vann Saddam Hussein, mo pe sit bann lexanp ki koni, ki'nn vann mem kot soz ti ete, kot Mandela ti ete, Nelson Mandela. Tou sa dimoun la, se larzan. E Leta amerikin ankor pe donn met larzan lor latet sertin dimoun. Isi Moris, zot krwar ki le rasionel amerikin pa tini dibout, le rasionel franse, angle, alman pa tini dibout, se inikman le rasionel morisien pa donn nanye. E se inikman apre ki le Avengers al zwenn lavan komiser de polis, setadir misie, pardon, misie Servansing, lavan, setadir lane pe fini, nou al get li, ki zot met enn som de 500 000 roupi. Me ler zot met lasom de 500 000 roupi, me zot pa fer piblisite sur cette somme. Malgre se enn som inpe, kouma dir, ki zot pa ti dakor avek misie Servansing. Samem zour, landime, mo al donn sa tortir la, la. Wi. Ki zot ti dir mo pa'nn done ankor. Donk, pou dir ou ki pena volonte, e si ou met sa linformasion la partou kouma bizin, ou gagn zot. Dan Moris, mo etay li inpe plis mo largimantasion. Finn ena boukou dimoun sove dan prizon. Nou finn koz Rajen Savapathy. Lezot osi inn sove laprizon Beau Bassin. Prizon, nou tou kone, prizon La Bastille, inn sove partou. Toultan, apre 3 zour, inn met bann rekonpans. E toultan, Moris, nou gagn bann dimoun la. Ki dimoun nou pa finn gagne a Moris, parski zot pa ti ankor fer neseser, se Piu Piu. Zot pa finn gagn li. Madam Savapathy, zot pa finn gagn li. Castellano, zot pa'nn gagn li. Ena bann Caterino, zot pa'nn gagn li. Donk, ena dimoun ki zot pa'nn gagne, me se parski Lafrans n'extradite pas so sitwayin, Piu Piu, zot pa kone kot li'nn ale, Madam Savapathy, zot krwar li'nn al Madagaskar, li'nn aret la, la. Tandi ki lezot, zot inn regagne kan fizitif a linteryer de teritwar morisien. Donk, tousala pou dir ki vremem, si ena volonte politik, enn lapolis prop ki pe fer nou oner, e bann polisie merit sa loner la, nou ti pou netway nou pei. Enn fwa nou netway nou pei bann krim de san, apre vinn bann krim larzan, nou ale, nou pou fer rekil le krim a Moris. Donk, me si pena volonte, pa pou ena tousala. Rama Van Allen, avan mo ariv sur le volet reward money, ki ou pe demann et etandu ver bann kes kriminel osi, Scotland Yard, eski se sere posib, devan le kamera, ki mo konsilte lalet, Wi, wi, ki ou resevwar? Si se posib, donn le dosie. Wi, mo ena enn kopi lalet avek mwa. Dakor. Les mo donn ou lalet, se enn let ki adrese a Madam Kistnen. Ladat ou trouv li adrwat, mo'nn fer kopi. Ou kone, dan bann kalite let koumsa, li oblize ki nou fer sink, sis kopi. Enn mo kit avek enn dimoun de konfians. Enn, li avek momem. Lerla mo partaz li mem avek bann kamarad zournalis pou si ariv kiksoz, dimoun kone ti ena kiksoz. Nou pa'nn koz napa, nou pa'nn koz, ena bann zafer, apre lor baz lor A, B, C, D ki nou pe koze. Donk, li dir ki mo pou rant dan le detay de lalet, ki sa fatidik lalet, zisteman, inn adrese a Madam Shakuntala, 4 out 2025, le nom de quatre personnes. E lalet mem mansione kot sa bann kat dimoun areste. Wi. Ok. Dakor. Donk, kifer mo le konsilte lalet devan le kamera, koumsa dimoun kone ou pa pe blefe. Wi. Non, parski ou kone kan telman nou ena, me nou vinn piblik kan nou gagn ransegnman, ouswa apre ki nou krwar ki ransegnman la kapav donn li enn doz de kredibilite, se parski nou sel proteksion, fer dimoun kone. Ou kone konbien kan nou ti koz reward money. Si nou pa ti koz reward money, li ti pou etoufe. Pourtan, ena internal audit dan lapolis ki pa trouv nanye. Pourtan, nou ena biro lodit ki pa trouv nanye. Pourtan, nou ena bann dimoun dan parlman ki pa'nn poz zame kestion, malgre ki andeor nou ti pe dir zot. Nou ena seri. Nou ti pe dir ena problem lor reward money. Ou trouv ena kestion dan parlman ti poze? Pa'nn poze kestion. Ou kone ki ti vinn aret mwa, pardon, pa aret mwa, ti vinn pran lanket under caution avek mwa, lor lefe ki mo ti dir papie lexame pou lapolis an sirkilasion e mo ti mintenir. Me selman pa'nn fer provizional. Lefe ki pa'nn fer provizional mem, ti bizin ena kestion ki poze. Me sa osi pa finn ena nanye. Rama, je vous remets cette lettre. Wi, mersi. E mo sir ke vous faites bon usage de ce document. Nou pou esey fer bon izaz. Mo espere le bon Die ed nou. Mo espere bann dimoun ki krwar dan laverite osi donn enn koudme. Parski zot lamem sa. E nou bizin konn laverite dan set afer. Mo ariv sur le volet, justement, Scotland Yard. Wi. Apre ke le nouvo rezim inn vinn o pouvwar, mo'nn aprann ki enn inite au sein de la police mauricienne finn monte. Je sais pas si cette unité-là a un nom. Ce sont des policiers ki finn al a la retret, ki zot finn et repri lor kontra, inkli Daniel Monvoisin. Et l'objectif de cette unité, c'est de investigate bann unresolved murders, e la mo pe koz sou koreksion, tel que justement l'affaire Kistnen, il y a bien d'autres cas encore, Nadine Dantier et tout. Kan nou pe koz les officiers de Scotland Yard, zot finn justement à Maurice pour apporter de l'assistance dans la même optique la. Dapre seki mo'nn aprann, zot pa finn mem pran kontak avek ou, ni ces officiers de Scotland Yard pa finn pran kontak avek Madam Kistnen. Qu'en est-il aujourd'hui de sa, l'unité de la police la? Eski li pe opere? Eski li efikas? Eski ankor tro to pou dimann zot lefikasite? Me si mo ankor gagn rezilta, sa ve dir zot pa efikas. Dakor. Tandi ki mo ena tou gran respe pou Misie Monvoisin, Daniel, pa selman parski li enn abitan de Rose-Hill, Plaisance, Stanley, Trèfles, ki mo konn li de long dat. Kom avoka osi, mo ena tre gran respe pou li, enn tre fin limier, e ki nou pe perdi tou bann limier la, hein. Me osi parski li enn gran siporter de Man United. Dakor. Donk, nou, kan mo zwenn li, se sirtou sa ki nou koze. Tou dimoun, kan mo pe koz, li pe donn mwa linformasion, ouswa mo pe donn li linformasion. Se pa vre, se pa tou, li pa totalman fo osi. Donk, me mo pe atann, hein. Me selman, li osi pe travay dan enn sistem, ki mo pou dir ou la, enn sistem preske difisil pou travay avek le pouri. Ena Roland Debsing, ou tande, ki zot, se enn lot abitan de Rose-Hill. Li res Trèfles. Se enn dimoun ki zot blok li lor promosion. Li dan lafer Hart, li ti pe fer lanket, li finn fer enn rapor. Zot pa interese pou konn rapor la. Donk, mo dir ki lapolis ena enn big ego. Le big ego de lapolis, mem si zot pa pouri la, hein, me zot ena enn big ego. Zot big ego, polis pa kapav fer erer. Donk, nou kouver lapolis toukour. Lapolis inn bien fer, se lakour ki mal trouve, se bann avoka kouma Rama Valayden e ot ki pe fer dezord. Donk, li pa koumsa. Donk, nou ena enn problem ki la, ki difisil, mem enn kikenn ki a linteryer mons, le mons, li difisil pou li osi trouv laverite kan le sistem, li rapros li, manier li ferm li kouma enn torti anba karapas de latorti. E nou tou kone pou latorti bouze, li bizin fer sa tir so latet. Me donk, dan sa bann sistem la, li vinn tre, tre difisil pou ki, mo panse, zot vinn efikas e zot kone. Me mwa, mo redir, si zot pa apel sa bann dimoun la pou reprann lanket, mo'nn permet mwa le lix arete al zwenn enn de frer Aryan. Kifer? Se de frer la ki'nn trouv avan 10h30, 10h45, zot ti ansam an konpani a Telfair avek misie Kistnen. Donk, mo ti anvi rekonn veritableman ki'nn koze. Ou kone, zot pa ti konn mwa mem la. Se enn eleman MSM ki mor. Se bann dimoun, par definision politik, zot a lopoze de seki mo reprezante antan ke militan de drwa de la personn imenn. Zot pran letan pou aksepte ou ki pe fer. E, me ena zafer ki zot inn dir mwa zot mem, ki lapolis pa'nn anvi konn laverite avek zot. Lapolis inn bat zot, inn maltret zot, inn fors zot pou donn enn kalite lanket, me sa osi ti bizin refer. Ki ou ena pou dir la, misie? E mwa, mo ti a kontan tou lanket ki fer lor zafer Kistnen, fer sou kamera. Mo'nn bliye dir taler la, e enn lot propozision ki nou fer, mwa, mo ti anvi ki lakour vinn sou kamera. Setadir, ou kone, zordi Lakour Siprem, Channel 1, ena polis, par exanp, enn ka kriminel, ena polis kont X. Nou tape lafami, gete, le viktim, tou dimoun, trouve li prezide par mazistra A, bann avoka B, C. O depar, pou ena bann exazerasion bann avoka pou zwe pou le kamera, me alalong, li pou nepli sa. Me seki dimoun pou trouv justice in action dan pei. Zot pou trouve kot ena, kouma dir, ena favoritis, kot ena inzistis parsial, kot la mazistra ou ziz ou avoka pa pe fer so travay bien. Donk, tousala pou enn zord openness ki pou ena an sus di sistem dapel. Dan sa lelan, justice must be seen to be done la. Wi, seen to be done. Parski kan ou al lakour zordi, Lakour Siprem inn kontrol tou dimoun anba. Ou remarke, nepli ena dimoun dan lakour aster. Si ou al lakour intermedier, ankor ena. Me si ou al Lakour Siprem, ki ou vinn fer? Met enn aparey, kot ou pe ale? Savedir dimoun la, pourtan ena lezasiz, me dimoun pa vinn lakour. Donk, li napa korek tousala. Donk, e ti pou permet trouv sa. Dan lafer de Kistnen, mo dimann ki met, pa zis Kistnen, pran tou lanket under kamera. Make sure ki zot ena zot om de lwa ou madam ki pou reprezant zot, avokat, ki li fer dan enn, pran bann lanket la dan enn fason kot pena presion, petet boukou de soz pou sorti, e ki pou ete, e pou garde pou laposterite. Si pe ankor pe reviz bann case, seki ti arive an 63, le 22 novam, pou lamor de John Fitzgerald Kennedy, pe regete, se parski Amerikin panse kapav trouv enn solision, e bann rapor la pou gete. Me a Moris, non. A Moris, nou pa anvi regete. Nou pa anvi revizite. Mo donn ou enn lot zafer, Jason, parski nou, mo fer konfidans. Kone lafer de Lamikal. Mo ti koumans, mo ti mont enn lekip pou fer enn rapor. Wrongfully convicted. Answit, nou ti al get le ziz Glover, lansien sef ziz Glover, ki ti prezidan Commission of Prerogative of Mercy. Ti ena mwa avek kamarad Samir Hussein Bacchus, mo ekrir le sef ziz, le prezidan de Commission of Prerogative of Mercy, Sir Victor Glover, e mo dir li, mo ti a kontan ou ekout mwa, vokal, ekout mwa. Viva voce. Pa zis enn petision. E tou E Sir Victor, le gran Sir Victor, dir, "Yes." E li ekout mwa, viva voce, mwa avek Samir. Li ekout nou, apre sa, toutswit, li donn nou rezilta tou, li konvinki de seki nou pe dir li. Li amenn apre liberasion, dizon, enpe Solomon, manier ti koup so la. Me nou gagn enn sorti bann dimoun dan wrongfully convicted, le rapor lor Lamikal. Me dan lafer Lamikal mem, limem ankor, ena boukou, boukou de soz ki pa'nn rezoli. Le vre koupab, inn res a lexteryer, dan lafer de Lamikal. Sa bann dimoun la, inn gagn zot pardon, me laverite pa'nn triyonfe. Kan ti ena lafer, seki nou apel leskadron de Namor, ti ena bann dimoun ti mor a Albion. Me pa'nn fini ena lanket zidisier lor la. Se pou retourn a enn kestion ki ou ti dir o depar, a enn observasion ki ti fer o depar, ou dir ena ladiskresion. E ladiskresion, mo ti dir ou, mo azoute avek sa ki arbitrer. Avengers, momem, mo'nn touzour dir ki bizin ena enn coroner's court, parski pa depann lor DPP so bon voulwar. Kantite li ena bonn volonte, pou desid si pou ena enn anket zidisier ou pa. Li depann, li ti bizin otomatik dan bann ka ki arive, ena enn lanket. Lafami kone ki omwin li kapav vinn koze, li vinn dir. Sa bann lanket la, si bizin pa roule, dayer pa koumsa, ena dimoun pe rod fer lanket la vinn koumsa, li bizin pa roule par bann, kouma dir, lakour mem, enn trial pou blok tou, e olie la manifestation de la vérité, ou ena, kouma dir, couverture de la vérité. Donk, tousala pou amenn bann sanzman radikal, e pou retourn lor lafer Kistnen, nou kone ena enn dimansion La Réunion, nou kone ena enn loto finn hit and run, nou kone ti ena enn loto rouz ki ti involve dan lafer de Lady Diana. Ou kone ki tou bann loto rouz ki ti pas anba le, koman sa apel, le tunnel kot Lady Diana avek Dodi, le prins Dodi inn mor, le Dodi inn mor, tou loto rouz, lapolis fransez inn fer lalis tou loto rouz. Inn avoy bann polisie pou kestionn tou bann dimoun loto rouz. Enn ti pei kouma Moris. E pourtan, sa lepok la, pa aster la ki mo pe dir li. Sa lepok la, si mo dir kapav fer sa. Li pran enpe letan, me fasil, ena dimoun pou fasil, kot ou ti ete, tel ler, tel ler. Ah, mo ti la, mo ti dan travay, mo loto laba. Korek. Me apre, ladan, dan lalis, dizon, 5000 loto rouz, la, landime, ou pran, ou diminie li. Konbien inn al landime, inn al dan sa period de tan, inn al garaz, konbien inn al refer latol, ou koumans diminie, sere, sere, sere. Me malerezman, pena ankor enn fwa enn volonte pou fer li. Pena enn volonte lor tes ADN. Donk, nou kapav ale mem, si apre 2 semenn, mo ti gagn sertenn soz, mwa, la al refer enn bati sa terin la kot nou gagn telefonn, Kistnen. Donk, e bann la, ou kone bann zafer ki ti gagne, ki zot premie zafer, zot ti le pran ADN, mo ADN, ki mo'nn volonter pou done. E parski zot pe anvi sanz lanket la, kouma dir, nou pe met bann zafer laba pou mie, kouma dir, fer lapolis get enn kote. E sa pa nou rol. Donk, lor lafer Kistnen, mo kapav al boukou ankor. Parey kouma lor lafer Monia Rock, parey kouma dan lafer Kanakia, parey kouma dan lafer Marcelin Hébert, parey kouma dan lafer dan laser de Marcelin Hébert. Bann foto pli atros, se dan kouma lapolis inn bat laser de Marcelin Hébert. Mo'nn gagn loportinite, zisteman, de konsilte sa bann foto la. Nou ena lafer Person. Sa bann zafer ki nou pe invante, nou pe dir. Donk, me malerezman, mo pe dir ou, martingale, mwa, mo apel li martingale. Erezman, li ena enn epouz ki inn lager ek enn lafami ki, mo dir lager, enn lafami ki inn anvi lite pou laverite. Erezman, lafami ena enpe mwayin pou fer enn dokter vini depi Sid Afrik, enn gran dokter, pou fer enn counter or second autopsy report, li pa done a tou lemonn. Erezman, set fwa si, dan set afer, le DPP osi, inn met le dokter lor zot prop lalis de temwin. Li konpletman diferan, pa pe pran li kouma enn temwin, zot pa dakor ditou. Li pa kouma dan lafer Kaya, kot, a lepok, Dokter Ramgoolam amenn Dokter White pou kontrekare le rapor di Dokter Ramstein. ki mwa mo ti fer vini depi Lil de la Réunion, ki enn medsin mintnan a la retret, malerezman, sinon nou ti kapav gagn li dan sertenn kes. Donk, ena telman de soz a rakonte, telman de soz a dir, e telman de soz, tou dimoun kone ki mo pe dir la, li verifiab. Mo pa pe dir bann non, zet bann non san ki kone. Tousala posib. Ke se swa bann lexanp internasional ki mo pe done, bann sours ki mo pe done, tou ladan. Rama, mo pou ariv sur enn dernie vole, e sa se enn vole ase sensitiv, se lor bann promosion o sein de la fors polisier. Mo panse se enn size tre inportan. Definitivman. Ki fer, parski si enn polisie, azordi ou kapav blackmail li, mo pe dir enn dimoun an deor de la fors polisier blackmail li, mo pe dir ki enn o grade kapav blackmail enn polisie ki ena enn lesser grade, sa pou afekte so performans epi so decision making ability. Definitivman. Mo'nn koz ek enn kaporal de polis a la retret, il y a quelques mois de cela. Li'nn finn konfirm mwa e li'nn finn rant an detay sur le fait ki ena bann maldonn, e la mo pa pou elabor mwa plis lor sa, kan nou pe koz examen o sein de la fors polisier. Mo'nn finn mansionn sa resaman dan enn peti antretien dan ou biro, kot ou dir ti ena enn interview ki ou ti fer kelke tan zane de sela, ti avek enn zournalis, Tariq Dorima, mo mansionn so non. Ou'nn finn koz zisteman sa bann maldonn ki arive kan nou pe koz examen o sein de la fors polisier la. Le landime ou kelke zour apre, le zournalis Tariq Dorima resevwar enn summon depi Central CID. Ou mintenir ou ki ziska azordi ankor ena maldonn? 100 pour san. O e for, ena maldonn, e pa'nn fer nanye pou rektifie maldonn ziska ler. Mo donn zot, dizon, ankor enn de mwa. Me ki nou bizin fer? Premie zafer, mo dir ou, dan pran dimoun pou travay mem lapolis. Nou bizin aret pran tou dimoun pou travay dan lapolis. Koumadir, kan li rantre, sa dimoun la, li kapav monte, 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 li vinn CP. Pou mwa, ena dimoun selon diferan travay. Ena dimoun kapav pran zot, zot sertifika, zot kalifikasion, zot policing, inn swiv kour, li ena enn lot avenue de promotion. La ou pe koz cadet officer la. Cadet officer, bizin ena enn seri de diferan sours, parski telman lapolis, zot forensic, par exanp. Ou pa kapav dir enn kikenn ki'nn fer lanket o nivo, li'nn al fer kour dan nivo forensic, pouse, e kapav fer laboratwar, ou dir li al fer konstab. Li nepli. Alepok, li ti bon. Alepok, nou ti, Angle ki ti bizin. Ti zame dimoun ki fer so travay, li. Pa ti pou vinn komiser, ou. Me mo'nn dir twa fer sa, to fer sa, samem ki to bizin ena good penmanship pou to ekrir bien, pou Angle kapav lir bien. Me zordi, tou sa inn depase. Donk, nou sistem nou rekrite mem, bizin sanze. Nou sistem nou rekrite mem pou travay o nivo de bann stasion, bizin sanze. Parski zordi, ankor baze lor, koumadir, enn gagn SC, HSC, e nou pa pe get kote fizik, nou pa pe get kote realite landrwa, nou pa pe get kote realite ki bann dimoun eklate pa pou konpran, nou pa pe get kote community servicing, anfin, nou pa pe get enn seri de kes, seki nou bizin o nivo de lapolis. Eski ou krwar ou dan Moris 2025, polisie ki pe rantre, zot pa metriz le computer? Donk, kan tou ti kapav pran zordi, o nivo, donn sak zanfan enn, kouma sa apel, enn laptop, ou donn zot pa enn laptop, donn zot enn iPad, ou donn tou lapolis enn iPad. Pa kout ser sa. Zordi, o nivo mondial, si ou pe pran par gro, ouswa ou anvi diskit avek Huawei, ou anvi diskit avek bann gro konpagni, sirtou pou lafors polisier. Enn. Dezieman, pou bann lexame, bizin ena enn syllabus kler, net, e tou dimoun kapav konsilte li. Syllabus kote akademik, syllabus kote pratik e syllabus kote fizik ki ou pe atann avek bann la. 100 met, 200 met, 600 met, Bondie kone, tir, pou kapav fer bann tir, et cetera. Manipilasion, bann ki pou manipil bann drone, tou sa la ena pou gete. Me ziska ler, si ti fini met sa la, komite inn pare la pou next lexame. Wi, sa se a tit dexanp. Par exanp. La, nou ena lexame pa fer par Morisien. Nou tou isi la, nou konpoz senior HSC, vre pa vre? Kan enn kikenn gagn lorea dan nou batch, ouswa batch leson, pa neseserman batch kolez. Eski enn zour ou tann enn kikenn dir sa lorea la pa merite? Li kapav sa zour la, inn travay pli bien ki mwa, mo ti malad, sa enn pwin la, inn separ mwa e li. Vre. Me eski zeneralman nou ena kontestasion, nou dir lorea pouri? Bann ki gagn lorea la pa merite? Zame. Zame. Ki fer? Li fer par Cambridge. Cambridge, ou kapav konteste rezilta Cambridge. Tandis ki isi, pa kapav konteste rezilta. Taler mo ti fer enn louvertir, mo pa'nn termine, mo dir ou lor Amikal. Amikal, nou ekrir Amikal, dan lafer Amikal, tre vit, nou dir ki nou anvi ena enn appeal outside delay. Nou gagn repons de bann Law Lords, e ofet, si zot dir mwa ki pli gran viktwar dan mo karyer, petet sa. Zot dir pa pou review. Mo ankoler, mo trouv enn inzistis, mo ekrir bann Law Lords, ekrir zot enn let direk, bann kamarad dir, to pe fer kouma? Samir mem dir mwa, ebayi, dir mwa, ki pe al fer pou gagn, bann la pou dir to contempt. Mo dir zot wrong. Mo ekrir zot, mo dir zot, zot wrong. ABCD, zot wrong. 24 er apre, Privy Council reponn mwa, dir, "Yes, we were wrong, nou pou permet ki fer." Ou trouv sa dan Moris pou fer? Dan Cambridge, aksepte ou kapav konteste ou ete. Nou bizin fer bann Angle, mwa mo dir, fer Metropolitan Police, fer lexame pou bann Morisien pou lapolis. Koumsa, zot kapav konteste li. Zot konteste, non, apre li pou transparan, tou dimoun pou galoup mem lekours, lemeyer pou la. Parski seki nou anvi, nou tou. Nou anvi ki lemeyer polisie, pa zis dan lapolis, me lemeyer polisie, ki kone, zot ki ala, ki manier renn lapolis. E non pa, kouma dir, bann lexame ki fer, ki papie inn sirkile. Kapav ena leak, mem Cambridge. Me pa pou kouma Moris pe fer, pe vann papie. Donk, nou pou ena enn sanzman. E apre sa, nou bizin ena promosion ki fer dan enn fason transparans par enn lekip, transparans ki pena inikman le dimoun de l'establishment, me ki ena osi bann dimoun de lasosiete sivil ki zize, bann dimoun komite de kartie ki ete, ki fer, ki lot pou gagn promosion. Kan pe koz promosion, pe koz sa, le vole examen, se enn premie vole. Wi, enn premie etap pou serzan. Answit, nou gagn enn sitiasion kot enn kikenn li pas so lexamen, li rant lor pending list de promosion. Wi, sa, se sa, wi. E la, paret ki, bon, mo pe esey formil sa dan enn fason ki mo pa gagn sermon, me paret, dapre seki mo tann dimoun rakont mwa, e mo pe koz bann kikenn ki travay kom polisie, zot dir mwa, kan zot rant lor lalis promosion la, parfwa ena bann koze traverse, ah, fer atansion ki to pe fer, to lor lalis promosion. Savedir, ki sa pe souzantann? Sa pe souzantann ke si to fer kiksoz ki displease nou, to pou gagne. To pou promote, bien ki to pas examen. Lobeisans e lwa. Savedir, on a un problème sur les deux volets, volet lexamen limem, eski vremem to merit pase ou pa, e le second volet, lor sa lalis pending promotion la. Pou vou, mo ekout ou intervansion avek boukou datansion, bizin ki ena enn antite, enn organizasion, je ne sais pas quel est le mot pour ça, une institution, ki zot, se, parey kouma dir Cambridge, se zot ki pou deside. Wi, ki sa pou process sa. Donk, li ena sa parti la, tre, tre inportan ki zot fer li o nivo lapolis. Answit, ou kone ki tou promosion ki'nn fer sou Misie Dip, zame inn gazetted. Mo pe dimann ki gazet tou, ki difisil ladan, Misie Ramgoolam? Fode tou dimoun kone kisannla gagn promosion. Vinn avek nou, dir nou kisannla gagn promosion, pa gagn promosion. Ou kone komie dimoun pa gagn, inn al swiv kour liniversite tou, ankor ti promet zot. Ramgoolam ti promet kan li ti Premie Minis, pa'nn fer. Ankor enn fwa, nou pou ena enn period de ratrapaz pou fer. Tou period de ratrapaz, ler ou fer, ou pou ena pli boukou. Pli boukou dimoun. Savedir, si ou get ratrapaz kouma ete, prefer ena plis, me ki ou pa kit bann dimoun ki ti merite pa finn gagne. Ena boukou de personn zordi dan lafors polis. Ena bon eleman dan lapolis, hein, ke se swa zom, ke se swa fam, ke se swa partou, nou ena bon eleman. Me nou pa anvi met zot. Donk, si nou ena transparans, pran depi anba al ziska lao, be nou sanze. E apre, mwa, mo pa krwar ki nou ankor bizin gard enn polis piramidal. Sa nepli lepok sa. Nou bizin enn polis avek enn board. E board la, zot tou equals. Nou kapav gagn ki enn main coordinator, me pa komiser kom tel. Donk, ou ena zot tou o mem nivo. Pa le komiser desid. Se pou sa ki ou gagn reward money, inn ariv sa problem la. Se pou sa ki ou gagn bann loto lapolis inn itilize agos e adrwat, ki inn arive. Se pou sa ki ou gagn bann tendering process ki'nn fose. Se pou sa ki ou gagn bann standing orders pa finn sanze. Mo kapav fer lexanp la, ale mem. Li ale. Me si nou sanz lapolis kouma bizin, me anmemtan, nou met seki inpe investisman o nivo lapolis, nou pou amelior boukou de soz. Par exanp, ou pas kot kazern santral ki enn relik ouswa enn patrimwann an term depi Franse ti la. Inn pran dife. La osi, nou pa konn vre rezon ki fer inn pran dife. Wi. La osi, nou pa kone si pa vremem inn pran dife kriminel ouswa inn pran dife par aksidan. Depi zordi, nou pa kone. Dan sa domenn la, nou tre, tre feb. Kouma nou trouv Trianon, dife Trianon partou, nou trouv boukou de fe ki nou pa kapav explike. Me kan Lenn ki anvi ed pei pou enn proze de prestiz, sa, enn proze. Lenn ek Lasinn kontan sirtou bann proze de prestiz. Abe, si mo ti Premie Minis, mo ti pou dir, non, pa kas latet avek National Assembly. Nou bizin enn headquarters pou lapolis modern. Kouma ou ena dan diferan parti de Leta de Lenn, zot kapav ed nou pou konstrir sa, ki se ne pou gard les exhibits, et cetera. Ena enn paket zafer pou gete. La nou ena kazern inn rant dan enn pozision kot ou trouv deza, ou trouv laport la, ou trouv, ler ou gete, ou kone, laport dibwa la pe apandan, pou ena enn siklonn nou kapav anvole, ankor ena tol pou tap ar dimoun deor, lor motosiklet ki pou mor. Fasil fer sa. Me nou pa'nn pran sa, nou anvi parlman. Parlman, kouma dir, nou inogir parlman, nou santi nou for, nou ena enn zoli parlman. Me tandis ki nou ti bizin pans enn kazern modern avek tou le fasilite. Eski enn kazern modern bizin res dan Port Louis? Sa enn diferan deba konpletman. Me nou ena SMF, par exanp. Le Special Mobile Force, ena enn kote engineering dan Mobile Force. Ou rapel solda batiser? Abe, be sa bann solda batiser la, ti kapav tir sa bann, kouma mo pe dir, tol ou bann lafnet ki pe apandan, netway li, pa neseser kouver li, fer andan la vinn enn terin de foot artifisiel avek foot artifisiel pou le polisie, polisier pou santrene, ke se swa volleyball, ouswa football, ouswa ot soz. Me omwin nou nepli montre ki, kouma dir, dan enn pei, nou pena vizion, nou pena refleksion, nou pa konpran nanye, nou pa konn servi nou eleman. Koz mo pe koz sa, mo al inpe lot. Nou supporting unit. Nou pran li zis, kouma dir, pou anti-riot, wi, anti-manifestasion. Me mwa, mo panse nou SSU bizin vinn enn fors ekolozik e edan le personn lor bann bus stop, bann zenn kan trouv zot, pa al fer represion, me zot prezans, koze, explike, e donn bann informasion ekolozik, anvironnman, plante, me ou sanz enn sel kout le look de lapolis. La, sa persepsion. Wi, lapolis vinn lapolis dezami, de senior citizens, pou travers semin, enn dimoun ki pe ede, me li, enn sel kout sa prezans la sifi pou sanz tou. Konbien kamarad avoka pa met zot, kouma sa apel, ceinture de sécurité? Me kan zot tann lapolis, zot met li. La, aseswar, ou sorti a Rose Hill, ou al ziska Mahebourg, ou kapav konte konbien lapolis ou trouv lor semin, apartir 7h30, 8h. Sa prezans polisier la permet sa. Mo reouver enn parantez. Sa prezans polisier la, ou pou trouv li pandan le Nouvel An, Lanwel, ben, apartir di 20, lapolis met enn prezans polisier atraver lil. Se enn moman ki nou ena mwin aksidan. Donk, nou ena solision. Li marse, kifer nou pa servi li? Nou met zot dan kazern, bann zenn, nou, sa lenerzi la, nou met zot dan kazern. Alor ki nou ena bann berz de larivier ki dimann enn lot plantasion, dezarb, et cetera. Li kapav vinn sa. Special Mobile Force, parey, nou pa bizin larme dan nou pei, nou. E dayer, ou kone ki sak fwa mo dir li, zot tou riy mwa. Mo dir li, kouma enn sef deta vini, aret resevwar zot avek larme. Ou kouma mo dir, santi li fier, li pas, li fer, kouma apel sa? Li fer patrol nou larme, parti salie. Se larme, enn larme peanuts sa, nou pa anbet noumem. Sa inn fer par bann lanpir lontan pou montre lafors, pa atak mwa, to kone ki nou ena isi. Nou, nou bizin amenn enn kiltir de pe, enn peace, justice and liberty. Nou kapav reakeyir bann dimoun avek lakiltir e lefler. Li sanz tou, li donn enn look Moris diferan. Li vann Moris mem diferan o depar mem. Me nou bann dimoun bloke. Se sa ki nou pe rod sey, nou pe rod sey fer konpran. O nivo lapolis, li inportan ki nou fer tousala. Libreri de lapolis. Enn libreri, dayer, mo donn enn bon parti mo liv a lapolis, si zot gard enn libreri. Me libreri de lapolis, enn libreri outdated. Zordi, nou sistem de computer lapolis. ki avek FBI, ki se swa avek bann Franse, Angle, Alman, Italien, mo pe koz sirtou Eropeen, Sid-Afrik, Lostrali, Nouvel-Zeland, me sa nou ti kapav partaz enn kantite done pou bann polisie ki al lor la. Nou plas kot bann lapolis, zot kafetaria, li fer onte, e lontan ti zoli terib sa. Lakour de headquarters lapolis mem, fer onte. Lontan, sou Angle, ti pe ranz bann lakaz pou bann polisie. E ou gete kouma Angle ek Franse inn met bann plas kot ena quarters. Kouma dir, bann plas pou zot kapav patrol lil, zot kapav kouver lil. Pa zis parski enn lot larme, non. Sirtou kan ena siklonn, zot kouver lil vit. E donk, akote lastasion, ou ena, zot reste. E zordi dan mond modern, kot nou pa le depans petrol, nou pa anvi fer polision. Me si ou ti ranz bann headquarters, bann lakaz, bann quarters de lapolis, ki korek, hein, ki bon, e ou pa met dimoun la deor kouma bebet, kouma inn ariv 60 an, 65 an. E ou ti pou gagn bann polisie ki la, ou ti pou gagn solidarite avek bann lafors polisier, ou ti pou gagn community policing de lapar lapolis, dimoun dan larezion ti pou santi li an sekirite, parski pena zis enn stasion avek 10 lapolis, me akote ena enn kantite lapolis la ki la dan lespri de servir le piblik, me ou ti pou sanz ankor enn fwa boukou de soz. Me malerezman, zis Misie Dayal ki'nn sey fer li, apre zot inn blok li. Li'nn ranz de trwa headquarter, lakaz a Coromandel, me pa'nn swivi. E bann zenn polisie ki pe rantre, ou pe deza pe depans larzan pou donn zot seki nou apel enn larzan pou rent allowance. Tousala ti kapav investi, e anmemtan ou ena gym pou lapolis, anmemtan ou gagn lapolis ki well trained, ki enn lapolis ki bien ekipe, enn lapolis ki osi bien, pa dir edike, bien informe. Donk, mo deza pe bros enn tablo ki nou kapav sanz bann zafer. E nou kapav sanz bann zafer vit. Mo donn ou enn lot exanp ankor. Ou pou krwar ki nou ankor pe servi pad pou printing, pou fer, kouma sa apel, pou fer thumbprint. Wi. Lezanprint, wi. Ou ankor pe servi, ou kone, mo ti koz sa plizier fwa, e sel ICAC mo krwar ki'nn ekout seki mo'nn dir, nepli servi pad pou pran statement, aster ICAC. Ena bann zafer, mo sapo a ICAC, se ICAC ki'nn fer sa zordi, FCC. E zot pran li vit, al vit. Long, long lanket al vit. Dayer, ou'nn trouve ki bann lanket al pli vit. Me kifer lapolis pa introdwir li? Nou kapav introdwir li, Misie Ramgoolam, parski ou de minis, ou Premie Minis e Minis de Finans. Nou kapav koumans introdwir li o nivo CID, ou CCID, ou nou introdwir li o nivo enn ti stasion. Setadir enn stasion ki, dapre ou bann sif, ena mwins case. Donk, lerla nou vinn deziem stasion, trwaziem stasion, 66 stasion ki ena, nou kouver lil dan lespas 2 an. E zot tou ena li lor statement. E zot tou ena li vit. Nou vinn paperless, nou travay pli vit, nou prezerv li pli vit, nou gard tousala, e nou ena not fors polisier ki la. Me malerezman, nou kapav ale mem lor lafors polisier, promosion, transparans, e meyer ratio madam, misie, enn lot zafer. An Tamil Nadu, zot inn introdwir, premie pei ki fer li. Apre, bann pei skandinav vinn fer li. Zot premie leta plito li. Zot inn introdwir bann women's police station. Pena misie ditou. Savedir bann madam, madam mem ki travay, madam mem ki fer tou. Donk, case kont zanfan, case kont battered woman, case kont tou sort kalite sevis ki ena, bann case de viol. Bann dimoun la rant dan enn latmosfer diferan. Eski difisil pou fer seki mo pe dir? Dan premie tan, nou fer li, li ouver gramatin 7 er a 10 er diswar. Apre sa, ou extend li. Me pa difisil pou fer seki mo pe dir la. Nou ena eleman, nou ena kapasite, nou ena lakonpetans, nou ena le savoir-faire. Mo pa fouti konpran ankor enn fwa kifer nou pa le fer bann zafer ki fasil a fer. An tou ka, Rama Vaden, mo remersie ou pou ou intervansion. Se mwa ki remersie ou. Mo'nn gagn sans koz lor bann zafer ki bann kamarad pa tro kontan rant dan le fon, parski nou inpe siperfisiel dan tou seki nou fer, Maurice. Mersi. En tout cas, je vous souhaite le meilleur going forward. Thank you. Ou osi parey, kontign le travay, parski nou bizin bann zenn kouma zot. Merci aussi à tous les internautes qui nous ont suivis pour cette vidéo. À la prochaine vidéo, à cœur ouvert. Merci. Mersi.